kas psühholoogia on teinud ka eksperimentaalseid uuringuid sellises tähenduses, nagu see oleks sobilik neuroteaduste mõttes ja kas ta on uurinud neid protsesse, mis on seotud mõtlemise, tähelepanu või tajumisega? Eksperimentaalpsühholoogia uurib erinevad protsesse, nagu mõtlemine, mälu ja taju. Minu viiala on õiguspsühholoogia, ehk siis minu olen huvitatud sellest, kuidas saab psühholoogia eriteadmisi rakendada siis õigusteaduse kontekstis. Ja sellega seoses uurin ma siis põhiliselt kolme suuremat valdkonda. Et esimene valdkond on tunnistaja ja kannatanu küsitlemine, seda nii alaealiste kui ka täiskasvanute mõttes. Teine valdkond on nägude äratundmine ja isikute identifitseerimine, ehk siis kui hästi me eristame uusi nähtud isikuid nendest, keda me varem oleme näinud. Ja kolmandaks uurin ka siis kohtupsihiaatria ja psühholoogia ekspertiisidega seonduvat temaatikat. Kas nendes uuringutes, mida sa teinud oled, on ka välja tulnud midagi, mida võib nimetada avastuseks või midagi nimetada sellisena, et see on tõsine panus või uus avastus, tulemus, mis on oluline nendes kolmes suunas ja valdkonnas, mida sa uurid ja teed? Alaealiste tunnistajate uurimise valdkonnas huvitab mind siis see, et kuidas toimub nende ülekuulamine ja milliseid küsimusi alaealistelt küsitakse, kui pikalt alaealised siis nendele küsimustele vastavad. Ja nendes uuringutes olen leidnud seda, et kui siis alaealisel lastakse oma sõnadega rääkida juhtunust või küsitakse tema käest avatud küsimusi, siis vastavad alaealised sellistele küsimustele pikemalt võrreldes sellega, kui küsitakse kas valikvastustega või suletud küsimusi. See on väga huvitav. Kas ka selles sa kirjutad selles oma raamatus, mis asja välja ilmus ja mille pealkirjaks on, kui seinad räägiksid? On see nii? Selles raamatus ma kirjutan eelkõike mälust ja selles seosest küsitlemisega. Selles konkreetses raamatus ma keskendun rohkem täiskasvanutele, kuna laste küsitlemisoskustele mõeldes siis on kolm aastat tagasi ilmunud minu ja Anneli Liivamägi Hitruisulest lapse küsitlemise käsiraamat, mis siis keskendus rohkem alaealiste küsitlemisele. Aga selles raamatus ma siis tutvustan seda, et kuidas toimuvad meie mäluprotsessid ja millised on uusimad teadmised nii tunnistaja küsitlemisest kui ka kahtlustatava küsitlemisest, infokogumisest ja natuke ka kohtupsühiaatria ja psühholoogia ekspertiisidega seonduvast. Kas ma saan õieti aru, et see on väga rakenduslik oma tulevuste mõttes, mida sa teed, ehk siis kas sellest on kasu, mida sa teed? Kasutegur peitub selles, et kui me oma küsitlemisoskust edasi arendame, ja teame siis näiteks erinevatest küsimuste liikide mõjust tunnistaja käitumisele, ehk siis kui pikalt ta meile vastab või mis on tõenäosus siis usaldusväärset ütluste ilnemisele, et see aitab siis näiteks küsitlejaid treenida teatud oskuste alal, kuna igapäevaselt me kasutame rohkem suunavaid või suletud küsimusi, siis just küsitlemise kontekstis on oluline küsida ka rohkem avatud ja täpsustavaid küsimusi. See on tõepoolest suurepärane ja ka ilmselt vajalik. Ma usun, et need valdkonnad, mis vajavad sellist ekspertiisi, on ka siis sinu poolt ja sinu näol esitatud ka selles tippkeskuses. Aitäh sulle! Aitäh!